Фруктовый сад мӕм ис, мӕ дзы цы нӕ бӕлас сагъд ис, ахӕм нӕй. В общем, афтӕ бинонты фаг алцыдӕр гыццылгай. Чи дзы базӕронд, акалынц, акалдтон дзы уже иуфтӕс бӕлас. Иннӕтӕ мӕнӕ сты чылауийӕ, кӕрдойӕ, курагайӕ. Хӕр бӕлӕстӕ хсӕдын хъӕуы, бӕлӕстӕ пырх кӕнын хъӕуы. Мӕ уарынтӕ, къӕвдатӕ нӕ уадзынц. Мӕ уал сыгъдӕг кӕнын, сабыргай мӕ бон куыд у, афтӕ стрижкӕ кӕнын. Бирӕ бӕлӕстӕ дзы азы хъӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр у. Мӕ дзы бирӕ бӕлӕстӕ бахус ис. Мӕ сӕ мӕнӕ сабыргай ӕртымбыл кодтон, мӕ сӕ судзын афтӕ. Курӕг раджы нӕ ракалы дидинӕг. Мӕ нырма уазӕлттӕ уыдзӕн, мӕ уӕлӕ кӕсыс уже почва какая. Мӕ мӕнӕ дон кӕнын, цӕмӕй рӕгмӕ дӕр рауадза дидинӕг. В общем, едӕй кӕны уромия. Уый мын дӕл-иу кӕсгон бацамыдта. Ничего там мит там или мӕ мит атаймӕ фӕцис, фӕлӕ мӕнӕ дон, уазал дон. Мӕ дам йӕ почвӕ чи у, уый йын тормозит кӕны дидинӕг калынмӕ. Мӕ зӕн дзы кӕд исты рауадзин, дӕр мӕнӕ погодӕмӕ хъусай, уӕд ибон дӕр загъта, хер дӕр дзурынц, еще заморозки будут. Мӕ заморозкӕмӕ йӕ дидинӕг фесӕфы. Фыццаг милицӕмӕ бацыдтӕн, кусынмӕ Ленинскийы куыстон. Стӕй мӕ драйвтой, мӕнӕ ам хъӕусӕр уыдис охранӕ мостов через реку Терек. Мӕ горӕты нӕ куыстон ӕмӕ мӕ хицауӕн зӕгъын, афтӕ ма афтӕ у хабармӕ, зӕгъ ма мӕ Елхот ма ив, мӕ нӕхимӕ кусдзынӕн. Стӕй уӕд нӕ ГАИ-мӕ бакодтой, уым чи куыста, уыдон иууылдӕр бакодтой. ГАИ бакуыстон ӕнудӕс азы. Замначальника милиции сдӕн ам Елхоты районы. Мӕ по состоянию здоровья 2003 аз ацыдтӕн пенсийы. Мӕн ацы Чечнямӕ бахаудтӕн ӕмӕ кӕм рынчын, кӕм цымӕ рацыдтӕн гражданки. Хъӕргӕнӕг нӕм зилы машинӕ, хъӕуыхицау ӕртӕккӕ нал ис. Дзыгойтӕй Руслан хуындис. Ӕмӕ йӕм бацыдтӕн, ме бамбарын кодтой, зӕгъын, ахӕм ахӕм скӕнӕм, цӕмӕй алы бон дуӕрттӕ ма хойой хъӕргӕнджытӕ. Стӕй ма уже уыйас дӕр нал цыдысты, маладиос. Дынджыр хъӕу нӕу, дынджыр хъӕу йӕ иу. Мӕ хъӕргӕнӕг кӕй арвыстаис, уый дӕр нӕ уыди. Маладиос почти нал куымдтой зилын дӕр. Алкӕй дуар хоймӕ чи дӕм ракӕсы, чи дӕм нӕ ракӕсы. Ӕртӕккӕ та хъуысы 300-400 метров хъуысы йӕ ныхас. Ну, цӕуынц, чи йӕ фехъусы, уый ацӕуы, чи йӕ фехъусы. Нӕ, уый афтӕ. Бинонтӕ фаг цы вӕййы, уый мӕм ис нырма. Садзынтӕ йедтӕ нырма нын ницы ныссагътам, уыйас. Нурытӕ, хъӕдындзтӕ, ахӕм цыдӕр приправӕтӕ йедтӕн дӕр. Мӕнӕ нӕ кӕсы цӕхӕрадӕттӕ цы уавӕры сты. Ничи ницы садзы. Никӕй дӕлӕ баддзысты и все. Мӕнӕ адон сты тынг крупный атъамитӕ. Мӕ ма уыдон ма цал зилын сты, сӕ лыг кӕнын хъӕуы, ӕндӕр гӕнӕн нӕй уже. Алыгъдысты мын уӕлӕмӕ, уӕлӕ кӕм сты, 5 метров. Уӕлӕ уыцы асиныл хизын нӕ хъӕуы, уӕлӕ кӕм кӕм ис. Ма адӕймаг йӕхи хъахъхъӕны. Вот так. Мӕнӕ афтӕ сфыста. Афтӕ сабыргай, сабыргай, мӕнӕ афтӕ. Тынг ӕхсӕдын хъӕуы. Цӕмӕй урожай уа, кӕннод ма ратдзӕнис урожай. Ӕхсӕдгӕ куыд хъӕуы, уымӕ кӕсыс ӕмӕ цӕмӕй мӕн афтӕ кучкӕ ма уой, уый тыххӕй сесӕвӕд цыбыр кӕнын хъӕуы, ома алыздӕр, цӕмӕй кӕрӕдзи ма хъыгдарой. Мӕнӕ цас ацыди мӕ дзы иу цыппар-фондз талайы дын уадз, иннӕтӕ лыг кӕнгӕ. Алы аз дӕр уыд, цӕмӕй урожай уа, кӕннод мӕнӕ афтӕ схӕмпӕл вӕййынц, уӕртӕ дӕ кӕсы цъыллинӕгты хуызӕн сыст иууылдӕр. Зын у уӕдӕ нӕу ахӕм машиныл куы фӕлӕууай бон-изӕрмӕ уӕд. Уӕрджытӕ риссынц, къӕхтӕ риссынц бынӕй. Афтӕ мӕнӕ райсомӕй мӕ пыхсытӕ судзын. Ӕхсӕдын, ӕхсӕдынмӕ та сӕ асудзын. Йӕ ружемӕ нӕ кӕсыс, пырх кӕнын сӕ хъӕуы. Бӕлӕсты мӕ нӕй, фадат нӕй. Нӕ уадзы рӕстӕг, уары, уары. Ми афтӕмӕй куы бапырх кӕнай, уӕд дзӕгъӕлы пырх фӕуыдзӕн. Ӕз уарзын цӕхӕрадоны кусӕн, змӕлын. Мӕнӕ рӕстӕг мын куы вӕййы, уӕд ӕдде бадыны бӕсты уӕртӕ хомы йеддӕм хъусыны бӕсты ардӕм рацӕуын мӕ мӕхи ирхӕфсын. Уӕртӕ мӕм рӕсугъд бандон ис, качелимӕ мимӕ дӕлӕ бӕлӕсты раз сывӕрын сӕрдыгон, мӕ ам дӕр фынӕй дӕр фӕкӕнын. В общем, цӕхӕрадон улӕфын. Мӕнӕ ам мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр цӕры мӕ дыууӕйӕ иумӕ. Кӕм садзгӕ, кӕм кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм, хсӕдгӕ дӕр иумӕ кӕнӕм. Бахсӕдӕм мӕ та сӕ мӕн ам цӕрын. Не хсӕн сеткӕ ис и все. Мӕ цӕхӕрадон маршты цъылынӕй, уисуйӕ. Я его подметаю, мӕн хендер. Нӕ кӕсыс? Савай дӕр афтӕ. Нырма ибон ныммарзта бинойнаг. Сыгъдӕг хъуамӕ уыд, уый сӕ цӕхӕрадоны. Кӕрдӕджы бын куы фӕуӕд, суауи хъуамӕ уа сыгъдӕг, кӕд дарыс, уӕд ӕй дар. Кӕд дӕ бон нӕ уӕд ӕй ныхъхъуытты уадз. Кӕрчытӕ нӕм иу 30 сорок нал сӕ хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ хӕринаг сын нӕй, ӕрылхӕнын хъӕуы 800 рублей голлаг. Мӕнӕ зӕн ай куывта, уый тыххӕй дӕр хъӕулӕг куы цӕра, уӕд гогыз дӕр мӕм ӕртӕ уыди мӕ ма дӕлӕ иу ис. Зынхӕссӕн у гогыз. Рынчынтӕ кӕны цыдӕртӕ. Мӕ къуыртты рбадынмӕ йын ӕвӕццӕгӕн раджы у нӕма къуыртты хорз бады, стӕй сӕ йӕ лӕппынты дӕр хорз хӕс, уӕлдай йын нӕу. Гогызы лӕппын хӕсса, карчы лӕппын дыууӕ рауагъта. Дыууӕ рауагъта ӕмӕ дыууӕ дӕр до конца сӕ схаста. Мын ӕрӕджы ахицӕн сты. Уже дынджыр уыдысты, ӕччытӕ ӕфтыдтой. Бирӕ уарзтон тынг спорт. Ам нӕхимӕ дыууӕ хатты район рамбылдтон, республикӕ рамбылдтон. Уӕд нырма цыдтӕн, скъоламӕ цыдтӕн. Стӕй милицӕмӕ куы бацыдтӕн, армимӕ ацыдтӕн, армийы первенство Среднеазиатского военного округа. Мӕ дыл фӕхӕцӕг куы нӕ разряд мӕм нӕ уыдис, иу мӕм нӕ уыди, ардыгӕй афтӕ ацыдтӕн. Мӕ рӕстӕг афтӕ уыди 70 азы. Мӕ мӕм гӕххӕтт нӕ уыди, мӕ тренер уыди Ашхабады, Бисликоев, зӕгъгӕ, дыгурон. Мадам Дамед нӕй разряд, не могу я тебя взять с собой. Мадам Андиаты Хсар, зӕгъгӕ, рухсаг уӕд. Уымӕ писмо ныффыстон. Хъӕусӕры хӕдзӕрттӕ нымайын райдыдтон. Мӕ Хсар мӕм первый разряд арвыста уырдӕм. Ма цыдыстӕм, Семипалатинскы хӕцыдыстӕм. Казахстаны. Мы уым рамбылдтон второе место райстон на первенство Среднеазиатского военного округа. Хъуамӕ мастер спорта дӕр радтай. Стӕй милицӕмӕ нӕ бацыдтӕн ам. Мӕ десятый ноябрь уыди первенство республики. Мӕ семикратный чемпион стӕн ам. Тендӕм сӕ барестай милицӕ. А тогда же это было этот... Ӕрмӕстдӕр милицӕ хӕцыдысты. Республикӕйы милицӕ. Стӕй уӕд иу-дыууӕ хатты та Российӕмӕ ацыдыстӕм. Дӕр тренировкӕ куы нӕ кӕнай, заниматься куы нӕ кӕнай, 10 бон-иу нӕ рауагътой ӕмӕ 10 бонмӕ цы бакӕндзынӕ, ницы. Уыди мӕм алцыдӕр мӕм уыди, цӕмӕй мӕ исты рауадаид. Фӕлӕ дын куы зӕгъын, адӕм хиуӕд афтӕ уыдысты куыддӕр, тем более та хъӕуы фӕсивӕд. Фӕхӕцӕг куыдаид адӕймагыл. Фӕлӕ мӕнӕ мӕнӕ нӕ кӕсыс ӕртӕккӕ дӕр афтӕ фӕхӕцӕг дыл куы никӕдӕм, никуы рамбулдзынӕ ницы. Дӕ бынатмӕ. Хӕдзар мидӕгӕй нӕй мӕ нӕ хъуысы, исчи куы фӕдзуры, Фӕлӕ адок фӕрӕнцод акӕсы мӕ дзы исчи ис. Чидӕр дӕм дзуры уӕд. Уӕлӕй, Ахӕм зондджын сты нӕ уи нӕ, фӕлӕ мын ацырдыккаг чи у? Уымӕ ӕттӕг фӕхӕйрӕджджын вӕййы, деури хӕйрӕджыты йӕ сӕры фӕмидӕг вӕййынц. Фӕлӕ ацӕуӕг мӕ мидӕмӕ не рбацыдысты. Цы у, дӕ цӕсгом бынтон суагътай? Кӕс-ма ацы хулиганмӕ. Адон уазджытӕ сты, тас хӕпп-хӕпп кӕныс. Смотри у меня. Мӕнӕ мӕ инструменттӕ райсон, уымӕй стрижкӕ кӕнын. Мӕнӕ иу хай специально уыдонӕн самшиттӕ дӕн. Мӕнӕ ай дӕр уыдонӕн. Вот. Так, мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ. Афтӕ зӕхсӕдын. Ага. Ацы фарсыл фӕдӕн. Алыхуызон дывтӕ дӕр дзы кӕнынц. Фӕлӕ гыццыл куы уа, уӕд ӕй формировать кӕнын хъӕуы. Афтӕ йӕ уадзын нӕ хъӕуы уӕлӕмӕ. Кӕнӕ зайдзӕн-мӕ зайдзӕнис. Уымӕн ныййед вӕййы. Нӕ хӕмпӕл вӕййы мидӕгӕй тетты. Мӕ тынг рӕсугъд вӕййынц. Мӕнӕ йед куы рауадзой, шеф. Уӕд цъӕх-цъӕхид фӕдарынц еды. Ӕрӕдон иууылдӕр сцъӕх уыдзысты. Уӕртӕ уыцы хустеттӕ дзы нал уыдзӕн. Нӕ бинонтӕ цы, нӕ фыд, нӕ мад, цыппар лӕппуйы уыдыстӕм, иу хо. Ӕрмардтӕ стӕм, нӕ хистӕр ӕфсымӕр фӕмардис аварийы. Нӕ фыд фӕхъуыдис, нӕ мад фӕхъуыдис. Ерын хо мӕ мард ӕфсымӕр стӕм, мӕ ме фсымӕр мӕнӕ мӕ дӕллаг фарс цӕры, мӕ хо дӕр мӕнӕ ам ӕввахс цӕры. Нӕ мӕнӕ афтӕ стӕм нӕхицӕн. Ӕртӕ чызджы лӕппу нӕй, ӕртӕ чызджы мын ис, мӕ дзиу мӕнӕ судебный приставты кусы. Иннӕ дыууӕ Питеры цӕрынц. Иу мын дзы кандидат медицинских наук, иннӕ дӕндӕгты дохтыр. Астӕуккаг чызгӕн мын чызг ис, уый дӕр алыхуызон чемпион федта у. Иннӕ гыццыл у нӕма. Георгийыл сывӕрдтой мӕ ном. Мӕ Георги нӕ хоны, фӕлӕ хи Гох хоны. Тынг фыдаг лӕппу. Ссӕуынц дӕм? Уӕдӕ, цытӕ дзурыс? Алы бон дӕр мӕм дзуры деду, дедумӕ. Мӕ хистӕр сиахс узбек у. Иннӕ та Октябрьскӕй у. Елхоты хуызӕн хъӕу дӕр нӕ республикӕйы. Фӕсивӕд кусынц, фыдаг нӕ кӕнынц. Нӕ хъӕу, по-моему, первый место ахсы. Фыдбылызтӕ кӕм нӕ цӕуы, ахӕм нӕ район.